Jehovah Elohim, Jehovah Mekadesh, Ingwele, Jehovah Jireh, Jehovah Elohim, Jehovah Mekadesh, Ingwele, Jehovah Jireh, Jehovah Elohim, Jehovah Amen. Transformation tenders. Excellent. Ngicela ubambe lo msecanga wakhe esilevini uthi uyimaka. Hallelujah. Verse 1. Alright, verse 1. And Jesus saw him lying there and knew that he already had been in that condition a long time. He said to him, "Do you want to be made well?" Verse 7. The sick man answered him, "Sir, I have no man to put me into the pool when the water is stirred up, but while I'm coming, another stepped down before me." Jesus said to me, "Rise, take up your bed and walk." Father, we thank you for your word. Siyabulela liphilile lingamandla ingamadoda siqonisa indlela Thixo Thengcwele. Sithulisa yonke imimoya yomtyholi kule ndawo, onke amademoni, imimoya abazanga aba bantu ngoba bephelelwe into bengenanto kwenza. Abazanga apha ngoba bethanda kodwa baphushwe sisimo. Isimo sabo sababeka phi echibini. IBhayibheli zayizi inhlobo zabantu abangahamba uhamba abagogekile abagula ngezifo belapha. The reason belapha IBhayibheli kwakuthi ngaxesha lithile kube khona isithunywa esehlayo sigxobagxoba amanzi. Then umuntu oye wakhawuleza watsi wangena echibini ebephila nakwasiphi na isifo ebebanjwe isiso. Amen. Imnandi le ndawo babelinde benethemba, but iproblem ichallenge le ndawo wawungaphili nje ungafikanga echibini. Kwanyanzeleka xa egxotshwa amanzi echibini iba ngaphakathi echibini. Ngelishwe not sonke sasikwazi ungena ngoba yayinkitha abantu bonke uJesu uthi bangekho interested ukuya kule ndawo. Kwakusiya umuntu wayesiye ngathanda nobe engayifuni le ndawo, but wayephushwa sisimo esingaphakathi
nathi sambeka kule ndawo engayithandi ayefuna. Amen. Ngoba apha ebomini noba singaphila ulife akuvumele yabona ngo ulife akakuvumela nabasesibhedlela namhlanje babengaplananga bangasesibhedlela baphushwa sisini. Ngoba apha ebomini kunezimo ezisilindayo. We come across apho sifika kwi-situation sibone kuyaphela ngathi akho way out kunzima siphushwe sisini. Wafika uYesu kule ndawo phakathi kwabantu babebaninzi uJesu uthi kwakwakho kwindoda ethile yayine-38 years ilapha andiva antizelwe ayominyaka ilapha 38 years ilapha ihleli phezu kokhukho yonke into iyenzela phezu kokhukho. Ndiyaqonda nabahlobo bayirejecta yayiseyitrenda kuhlekiswa ngesimo sayo iphezu kokhukho madoda hleli for 38 years ezalwa nje uJesu uzalwa le ndoda lapha ephilisa abanye kwenye indawo le ndoda lapha. Sisonke nje sibaninzi silapha kodwa izimo zethu azifani. Nabatshaya drugs ungababona betshaya drugs kukhona izimo ezibaphushela kwi-drugs ubajanje ubagqibe bephakathi kwepilisi kanti kunezimo ezibaphushela kule meko basibhaqa besechibini xa egxotshagxotshwa amanzi ababanamntu wobaphosa echibini. uYesu ufika kule ndoda sesithandazi uyabuza uyafuna na ukuphila inile ndoda Nkosi andinamntu abantu into eseqamba andinamntu hayi nje ndoda yakhe andinamntu. Amen. Uyabona uYesu yayibuza yafuna na ukuphila yona ithini ukuthi ungabi namntu kuyingxaki kumele bekhona umuntu okhoyo ebomini. Iproblem yale ndoda yayingasosihlwele sakhe ehleli nasopha iproblem kungabi namntu ingozi umuntu ongenamntu nengcwaba umuntu ongenamntu unomoni umuntu ongenamntu angathakathi umuntu ongenamntu. Asuba ndifuna ungaphili Jesu ndiyalibona ichibi liyagxotshagxotshwa nangaphakathi ndifuna impiliso ngaphakathi ndifuna ukukhululeka ndithi ndisazama uye echibini kutsityele ngomnye angene ngoba ndinam. Kanti nje bethetha le nto uthethe emntwini uthetha kwiliwa laphakathi nanku umntu ethetha kuyo ukhangela umntu kanti sekhona likhona kodwa esikolweni uthi uYesu uthabatha ikhubo lakho uhambe ngoba ndingulo mntu ufika alungisa isimo. Ndingulo mntu ufika alungisa impilo yomntu. Ndingulo mntu xa ndifikile iminyango ibivalekile iyavuleka. Ndingulo mntu ophansi ndimphakamisa. Ndingulo mntu okhulayo ndimphilisa. IBhayibhile ngexesha uYesu ahlangana nale ndoda yayingumhla weSabatha ngokwamajoni ngokomthetho ngomhla weSabatha kwakunekwakonwa you were limited kwakunezinto ongakwazi uzenza kwangekho umgama uhambayo. Nikhona bazalwane wawuhamba 7 kilometers ngoba ngumthetho wantoni weSabatha futhi wawungaphilisi mntu ngeSabatha yayingumthetho ayikhona wayebekiwe ungekho mntu ukwazi uyophula lo mthetho. uYesu ufika ngeSabatha wafika wazophula imithetho yeSabatha wahambisa indoda engafani ihambe ngeSabatha ngoba uJesu inkosi yeSabatha ngoba xa ifikile wophula imida he break the law of nature wophula izinto. uJesu mayifikile akanandaba bangapha abathethile balibisa igama lakho kwindawo zobunkondo xa ifikile uvula iminyango. Jesu sizothandaza thabatha ukhukho lakho wami. Khona abantu balapha nibabona bebahle incume nihleke nonke kodwa bahleli phezu komakhukho.
abanye kubanye bageza kakhulu esikoleni ukuhlala iphansi uthi zonke izinto zi-right na ngoba kuhle inyembezi njengoba ngathi uyageza nje uzama ukuvala inxeba kunenxeba engavalwa ngabantu nikhona kodwa esikolweni yazi abanye babaphotho nge-age zabo bathi why me Lord the experience izinto ezinje. This man has been 38 years experiencing the same situation. Ubelala unethemba ngaxoxa amanzi angangena kanti imeko ifane nangomso athandaza bethu umthandazo athandaza zina ukudla kwenzeki for 38 years ansazi nawe sabisimo uzame konke njengolapha ekhasana awukho uthanda abanye bawu-enjoy life kodwa kunesimo esidla ngaphakathi. I'm done. Settle and akekho umuntu okazuyivala lento nditsho ne-boyfriend yakhe angeke ivale nditsho notywala buvale kuphela komqhele imeko yakhe ifike ebuhlombe kuphela komqhele isimo sithi I'm still here. I don't know your story and I'm not interested. I don't know your pain. Ngamhla sinibili from sonke because there is a pain that is destroying you ngaphakathi. Ngaphakathi uligobhoza nje lihambayo kodwa kunomnqunyo ngaphakathi sesizothandaza. Ufuna uthandaza nalowo muntu othi mfundisi mfana nale ndoda nami ngibekwechibe ngicekela bucala ngaphakathi omisi babetha inyama kunomnqunyo ngaphakathi abangaboni abazali bazama ukuqediswa into ngaphakathi abangu-understand abayiboni nelinsayo. Let me pray with you and they understand imeko yakho nalabo ebostam ngakuthenda abathethe ngawo awenzi ngokuthanda mina ndizo-understanda wena but I do understand le ndlela uyobayo yokuthanda kunezimo ezikwehleleyo kunenyembezi ezingabonwa ngabantu ezingaphakathi ziyakudla kona uJesu iBhayibheli azosula inyembezi emehlweni ethu. He can restore your life. Ngababuyisa ubufana bakho ngabuyisa ubuntu bakho. I'm praying, close your eyes. My close your eyes. Khona into uNkulunkulu azoyenza kuwena bakho. Close your eyes. Mfundisi andiyazi mina amaxesha ndifuna usibulala ngenxa yesimo awuyazi wena okwenzeka phakathi kuwo kwabanenqala abanemisindo zizinto azenziwa ngabantu phakathi nje kulapha unwabanga aphakathi nje kulapha uphili ngoba uthanda uyafuna ukwenza right kodwa uphushwa into ongayaziyo. I want to pray with you. If uthi mfundisi ndimlo mntu ngaphambi sesandla zakho ndithandaza. God bless you. Phakamisa phezulu. Sengitinga wena your miracle has arrived. But I'm not going to let you go to Jesu.